Adih kam mi tuang khwang ganv tei hei tarina bam cho, Ravguangc ta adih kam kalum nina bam cho twmei tei howmei ruina pakhang swna kumna suaihiam phang the. Guang a bammei guay khou Ravguangc suaihiamloumei sw diu o. Theikum kummei ganv khou tei, lena, sei hei kummei tuang ganv khou arana, alam khou zauc tiki, ai hei gay tap ta bam puni the twmei hei arana kumna experience na Ravguangc ta thuanc ku bam e. Ravguangc hei gay chang the. Kumna Ravguangc ruina meic khou taanv swna bammei ata ni thay la bam e twmei hei, meic tuang swnu luan khou sini kumna gay patmei ta experience swmei ruina, Ravguangc ta kum kahi tow tan tanna kumna lung e. Sei kum 2024 tuang Christmas hei meic tuang swnu ta amu sui sui kei kahow the. Meic tuang swnu hei nai da ra makmei tuang kumna nai. Hei guay hei Ravguangc gaymei ruina tigaylou bam twna, mi ti hei tingmik pum experience na lou bam tuang e. Sei thow kummei katuang swnu naina, lungning thiamna, akumhna, lungclou bammei, lungc bammei nai khuay ni tu thei, aniu Ravguangc hei taanv sw bam de, nang ta thay bam de, nang ta tigaylou bam de, tigaylou puni de. Kumna ni mak de, daengmei tuang panty hei lungc tow dat puni de twmei hei, kumna ata ni zauna, mathay ni thena masa ni e. Apaek theina tingkum kanei kathumh thangc tei bam bam phuaymei tei, kummei lulung khou lungc dat lak lana hei nina meic lungning thiam haklou tuang di the. Ravguangc rui nzianlou ding the. Ravguangc rui nzianlou puna sei kum 2024 tuang Christmas hei alungning, nai khat lungning ta le baihmei dan the. Atuang perspective hei baihmei dan the. Ravguangc ta kaluaina thuanc kumei tuang e. Kumna Rav rui nzianlouna Christmas pum hei, Christmas pary ra tow ra rap ding the. Sei kum hei nina ai rui chakhwang swmei atuang pastor nunc, ngai tuang, kapi kaga nunc, phuamlingmei guay rui akhang ni tuang bam hei tiilou dat pana thuanc ku the. Aram khou Christmas na bam keylou datna ngaimei thu, ai tingkum ru daw khung ni heina ning the. Kumna ngai ruan ngai ruanna Ravguangc rui nzianlou pana tat the. Sei kum the, ai kumna aram khou bam key rama, rammei church khou Christmas sw ramei ho. Kum tina kalan zaeng social gathering sw datmei sini, sei hei ni akhat di the. New Year na kha ai guang a ngai dat rap bam khwan tuang e. Masei kum hei ngai tow dat pana rigunna neihlana bam tuang hei, kaikhutmei nunc ni neihla bu bam tuang the. Maka thaek khat khou ngai bam tuang the, hei guay khang ta Ravguangc ta thuanc kuna sa bam tina e. Sei hei aniu khang tiiloumei tuang Bible bam hei, topic hei, maansei chaguatmei Ravguangc aniu le bam cham bam e. Mi tuang topic gaymei hei khang tiilou the. Mi hei rap guayna ra khou tu e tu thei, swbak pat pwkhou topic kanei khang ni ra bam nuh e. Incarnation le Emmanuel twmei, kabang daina ni ra nuhmei tuang ni nai e. Tiki nsu ni nsu twmei khou ta ai, kanei, mi kanei hei pin kariuna ra la khe, kamei tiki thu, Emmanuel, God with us. Ravguangc aniu le bam e. Ravguangc le aniu bam cham bam e. Ravguangc aniu le bam duang bam e. Emmanuel twmei khou tei ra ni thena ai kumna ning the. Kum thena Old Testament khou rui na Bible bam khat, New Testament khou rui Bible bam khat, Christmas lena kumna zay kariu nuh khang Emmanuel tuang topic hei, ai hei tuang text kanei hei kapahlou the, mi ta scripture reader rui na palou kan the. Isaiah 7 tuang 14 pa kanmei tei. Isaiah 7 tuang 14. Mi hei Isaiah muhzwng rui guangc Ahaz, Judamei guangc, Sok 557, 557. Mi zaeng khou kumna sa guangmei tuang e. Ahaz twna samei pu hei Judamei guangc khwan the. Mi ganv khou tei kahu thangc akhat na swna Ibrimei nunc, swna guangmei nunc tei duipi duiba kumna guangcdic bai baina lat naina lungc tam bammei ganv khwan e. Kum twna Ibrimei nunc, Ibrimei nunc twna, Israelmei nunc twna sa bammei ta lat naina duipi thangc bammei ta Israelmei, duiba khou bammei ta Judamei twna mi nei hei guangcdic kanei, kingdom kanei pana lungc bam tina, kariu taanv timei thu, bak timei thu, kainingmei, kaidai nunc ramh ta zaat baihmei nunc ruina kaniw ning swna kumna kapin rama lungc twna meic bang bamna ping a lungc mak khwan e. Judamei ni Israelmei ni kalam thu bak khou ro. Mi ganv khou tei Israel thangc tei Pika twmei pu rui guangc sw khwan e. Mi daeng khou tei mi kumna nthiammei ha Syriamei, Syriamei guangcdic ni nthiammei khwan e. Mi pu guangc tei Rezin, Rezin, Pika, Ahaz. Hei kathumh hei guangcdic nthiammei, nthiammeina lungc bam tuang. Hei ganv khou ta daina ngamziu swna kapumtan naina bammei guangcdic hei Assyriamei. Kum twna Assyriamei ruina kaning swna guang ngam pin ram dat, kum tina hei nunc hei bambaanv zu thay mak nga lungc bam khwan e. Kum bammei ganv khou mi tuang lat hei Isaiah chapter 7 verse 14 hei muhzwng Isaiah khou dinc guang tuang e. Mi kiu kum bam twna tw tiki, Rezin kanei Pika, Syriamei le Israelmei rui na chambui the. Aniu hei kara karana ding bammei tu tha, Assyriamei ta ngam taram the. Aniu kariulou kho, kariuna rih swlou kho. Kum thina, aniu anei pam khang, anei rana rui ngam mak ge Assyriamei ta, anei pam khang Judamei ta ni kaina khaenglou kho, pam swlou kho, aniu nchamna Assyriamei ta athunglou kho twna chambui lana kaina khan the guangc Ahaz khou. Tiki mi guangc Ahaz hei mpeyna chauthuangmeipu e, arrogant swmeipu e, lungning tatmeipu khwan e, mi guangc ha. Ma mi guangc hei, kapu kapouc ruina kalum guangmei Ravguangc ta na ramh mak nga, ravbaihmei ta ni kalum lana katuang guangcdic khou ravmaengc rui duanc pading a ravmaengc ni kalum bam khwan e. Mi guangc Ahaz hei Uzziah na the. Guangc Uzziah thei kanmei lam Deuteronomy 6 khou hyloumei ta, mi Uzziah na the guangc Ahaz ha. Mipu hei ravchap ravriak khou mbiangmei ram biang kiu Molek ra, Molek na samei hei, ngana khaengmei tuang ravchap e. Kaniw rav khang the twna, na thiammei ti hei kumna rav lana, Ravguangc khang twna, rav khang twna khaeng ramei tuang rav, na ngana neimei rav the, Molek ha. Molek ta nganvna Ahaz hei kalum bam khwan hei mi ganv khou ta. Mi Molek rav khou ruina, aniu Bible khou hell, meic kuam twna, khuay thauna samei hei, Molek rav ta kalummei tuang khou rui guang tuang e. Molek rav ruina, na nei ra rap tipui thu, raeng paeng thangc, na ta patna kumna rav, na nthiammei nga, na haeng nga ti hei, rav lana khaeng ra bam khwan e. Khouringh theihmei, ramh mak ta tabui theihmei ta nina kumna mi tuang meipui khou ta patna rav bam khwan e. Kum tina, Molek ta kalummei tuang rav kailuangc hei, mei khou how nthaeng mak ge tu e. Kagut mut mak ge. Patna khaeng phitlou ta tiam, patna khaeng phitlou ta tiam, khouringh theihmei guay tini patna khaenglou tu twna, karin tei nam sina raeng paeng thangc tei kumna khou bui buina mi tuang kailuangc tei kumna bam khwan e. Hei ti hei Gehenna twna sa e. Mi tuang bam ti ha. Molek khang rawmei tuang bam ti hei. Mi tuang Gehenna ti hei tei sei hei hell, mei kuam twna aniu sa tu bammei ha. Kumna suang mut dat makmei tuang, si kanmei bam, maansei ta rawmei bam, Gehenna khou rui na pat ta tuang e sei, aniu mei kuam sa bammei ha. Kumna aniu tei ni nzi, kumna raw puni, nring raw puni twmei tuang term ha, mi khou tei na guang kan tuang e. Hei hei Ahaz rui na guang swmei ganv khou, katuang guangcdic khou tei, mi tuang Molek khang khaengmei tuang ravcham nganv na, tahui bam khwan the. Mipu hei, kata kaina pam khan bumei ganv khou, Syriamei le Israelmei ta nduangmei phaan khang, mipu rui na, nang nei ta nduang kanmei suang mu. Ai Assyriamei ta nduang kanmei gay. Twna, hei tuang conspiracy hei kasiamh la tuang mi guang ha. Kumna, guang Assyriamei guang de hang ta ta lana Assyriamei guang le. Ata pam khan puay nang ta rih sw khou na. Israelmei le na. Syriamei rui. Kumna Assyriamei rui kata laaloulou khang ta sw lana. Ringhpouc Ravguangc ta kalummei tuang ravkai tuang kasaek le dandi guay ta nganvna, temple ravkai khou nai bammei kasaek le dandi ta nganvna, Assyriamei guang khang kumna nzuan tatmei pu e. Kata rih sw mak khang, kata nduanglou khang. Kum twna mi luan khou tei rui na Assyriamei rui rih kai reyna, Israelmei duipy thangc bammei Israelmei guangcdic ta le Syriamei ta rih sw rey tuang the na. Nkham khou Judamei ta ni sw dat tuang e Assyriamei rui. Tiki Assyriamei ta sw nkham bammei ta Ahaz rui na mi luan khou conspire sw lana, kumna sw khou rui na guang kan tuang e. Kum bammei ganv khou, mi tuang pary rana sw bammei ganv khou tei rih pingna Assyriamei ta pingna bammei ganv khou, kumna pam khan lana, kumna kamei rui kamh lana sw bammei ganv khou, mi tuang text ha Isaiah chapter 7 verse 14 ta, muhzwng Isaiah khou kumna dinc guang tuang e. Mi text ti ha, asei Christmas guang datmei ganv khou, Jisu puatmei ganv guang punimei ganv khou, Matthew ganv khou, mi Ravguangc tei rui na guang a dinclou dat mei tuang the. Mi kiu guang tang khang mi hei pat pi tuang e. Matthew 1 tuang 23. Matthew chapter 1 verse 23. Zauclo, liusang ganv khat na guamna mpouh akhat puanc puni. Kumna kazanc Emmanuel, mi kaba thu Ravguangc aniu lev bam e twna e, twna kau puni. Mi Ravguangc puanc guang nimei guangc, nriatloumei, promise swloumei, nriatloumei guangc kiu, Emmanuel sw puni the, mipu kiu pualou puni the, mipu kiu sei pualou the, dinc kasuakloumei kiu guang tang chang tuang the twna asei hei Gospel Matthew khou sa ta tuang e. Mi tuang text kanei khou hei, Isaiah tuang text ta khuay tuang de, kummei tiki New Testament khou sa datmei khou le, Old Testament tuang lat khou, Greek text Septuagint rui na, lat akhat khuzaeng piu kalaimei nai. Old Testament thangc ta rui na, virgin na sa mak puni. Mi tuang lat kahak hei saloumei lat de tiki New Testament khou sa datmei ganv khou, a virgin, Septuagint rui na mi ti hei makhuay the, hei ti hei church tradition rui na, mi zat thangc tei lan ritna lana kumna mala e. Tiki Old Testament khou tei young woman twna ganv khat twna kumna sa puni. Kum twna mi tuang text khou, virgin, liusang, Old, New Testament khou liusang twna Septuagint rui sa puni. Tiki Old Testament thangc ta, twna pui, a woman twna sa puni. Mi khou, a virgin tu lik lik bam sini, tabui sw e na, Matthew tuang text khou, Betula twna piu rap rap li ki tabui sw e na, mi zaeng khou hei Greekmei tuang term Alma twna piu bam tuang twmei ganv khou, Mi ruina Old Testament le New Testament tuang, mi tuang young woman tw ti kum ki khou virgin twmei sau twna samei kanei ha. Kumna, o kum twna kum tuang di ke twna hui twn ranlou dat tuang e hei Alma tuang lat ra. Betula piu makmei ra. A virgin, mipui ti hei liu sang twna sa bammei hei tabui cho tw e tu the. Betula twna piu pumei ganv khou, Betula twmei hei virgin ta di ki, Greekmei lat khou. Tabui sw na Betula twna piu mak to tw tiki, kahu thangc tei Joel chapter 1 verse 8 khou ta married woman, mi tang kanmei pui ta nina Betula twna piuloumei tuang bam bam nai tuang. Kaganv kabam thei layna. Kum tina Betula na piu pumei ganv khou, hei tei kumna justify sw tan tan mak tuang. Kumlana, nganvmei rui khat si thaylou makmei pui twmei kumhmei khou hei nina Betula hei piu e. Kum tina, virgin le nganvmei rui khat si thaylou makmei pui twmei hei, ncham tan tan mak tuang, parsing swna kathay gu pum ganv khou. Kum twna latkaeng piumei ganv khou Bible hei piu suai mak khang New Testament Septuagint ruina kumna khou hei Alma twmei tuang term hei piu e tw tuang e. Kathay diang, kathay diang e tw thei, virgin twmei le nganvmei rui khat si thaylou makmei pui twmei hei ncham mak bam khwan tuang. Kum twna hei kanei khang hei latkaeng khatna khat Betula twmei hei piu nuh mak tuang. Kum tina Old Testament khou young woman tw tiki New Testament khou virgin twna Alma piu bammei twmei na zauc pumei ganv khou hei ti hei tina, sa bammei tuang message Ravguangc rui samei tuang latkaeng tei kum tuang de twmei hei tin tip ranloumei tuang term bam khwan e Alma. A betrothed virgin. Deuteronomy 22 khou ta nina, khamlou tangmei, liusangpui, khamlou tangmei twmei kumhmei twn ta nina Betula twmei hei piulou tuang. Kum timei thu, thang, samei lat tei Old Testament khou samei lat ta kummei tu New Testament khou Betula piu ti gay taram mak nga cho na ning pan nuang bammei lat ta kathay diang gu dat pumei ganv khou Betula piu mak nga Alma piumei kiu nchumh mak khwan e tw tuang e. Betrothed virgin twmei khou Betula hei piumei khang suang Alma piumei ruina tuanc ranv dat bam tuang. Kum tina English Bible, English Bible version gay ganv naimei khou, atuang Bible khou mak kum di sau, atuang Bible khou mak kum di sau tu bam ga hak puni mi bam ha. Kalam thu, New Testament bam khou sini English version pang, King James Version kummei, NIV kummei, ESV, hei kathumh ruina virgin piu puni. Sei pa bammei tuang text, Matthew chapter 1 verse 23 khou. Matthew chapter 1 verse 23 khou ha, King James Version, NIV, ESV, hei kathumh ruina virgin piu puni. Tiki English version pang sini atau young woman piu puni. Asei ro tau lang kiu, GNT, Good News, Good News kummei rui young woman piu puni. Matthew 1:23 kha kakhou hei nina RSV piu puni de. Hebraica, aniu root word zauc nina simei tu Hebraica Bible rui kummei nina young woman piu puni de. Tau UBS New Testament, Greek New Testament, United Bible Societies, Greek New Testament rui nina young woman piu puni. Mi ruina khat sini kabiu tuang nai mak ge, kalam ho tau sa bammei the word Alma na samei tuang text ti ha, young woman na sa tini na English lai khou kai mak, a virgin na piu tini na kai mak. Kalam thu asei Jisu puan guangmei kapui Mary ha tau sa bammei tuang gun ga guay hei kakhou nai tuang. Not simply a virgin. Mipui hei liusang na si rap mak tina, liusang na rap mak tau sa bammei Old Testament thang kummei tani kumna piu guang, kumna piu guang twmei guay hei kakhou nai tuang. Kala sa kanmei kumna asei puan guangmei Mary hei liu chang na ram mak laki, nganv rui thaylou zat makmei pui bam khwan tuang mipui ha, distance bammei ta, ntu nganv tuang khou distance bam hakmei pui bam khwan tuang. Kum liki khamlou tangmei pui thu bam khwan tuang. Betrothed virgin bam khwan tuang mipui ha Mary ha. Kumna Betula twmei na ruina mipui Mary khang hei chana mak tuang. Alma twmei hei lou ti khou ruina hei tuang gunga tei asaekna si sa ta ngam tuang. Mi kumhmei pui khou guang puni na saloumei hei nchumh mak kha liu chang ta ram bam khwan the tiki, kumhmei tuang gunga naimei pui khou puni de twna Isaiah chapter 7 verse 14 thang saloumei ta asei hei Matthew tuang account khou confirm sw ta tuang e. Mi kiu guang tangc chang the twna sa tuang e. Zauclo, liu chang ganv khat na guangna mpouh khat puan puni. Kumhmei pui khou ruina sarimei lulung khou nganv ta thaylou makmei pui, liu chang khamlou tang a bammei pui, kum twna Bethlehem ta nungc ta kaganv naimei kumna Joseph ruina kumna nduang ta tuang the. Mi kumhmei pui khou tei mi tuang incarnation, Ravguangc khou ruina maansei guali guangmei tuang thak khou kumna lungc guang puni de. Hei tei kalang khat e, hei tuang text sa. Kumna kazanc Emmanuel, mi lungc guangmei na zanc kiu Emmanuel kau puni. Mi kabah thu Ravguangc aniu le bam e. Aramei tuang Golden Jubilee khou ta theme khang phu kare bam khou tei, mi tuang theme, mi tuang bam hei nina propose sw kanmei khat nai. Celebrating Emmanuel, God with us. Celebrating Emmanuel, God with us. Tingkum 50 aniu ta bam duang guangmeipu ta sei thuanna ngai tuang the. Asei hei nina mi tuang text hei hei kai tuang e. Kumna kazanc Emmanuel. Emmanuel twmei hei nina I gutmei, I ruina kahowmei spelling khat nai, E rui gutmei spelling khat nai the. Aramei church hei E rui gutmei the. Hei E rui gutmei hei Greekmei tuang the. Greekmei tuang, Hebrew khou rui transliterate swmei hei na. Emmanuel ha, E aramei tuang, EMMANUEL ha, Greekmei khang tuang hei tuang transliterate swmei term hei. I gutmei, IMMANUEL. Hei tei ruina Hebrewmei the, Hebrewmei la the. Transliterate swmei mei the. Hebrewmei tuang direct word khou rui transliterate sw pat tin hei Emmanuel ha. Kum twna Immanu twmei lat le El twmei kanei kariu twna Emmanuel patmei ha. IMMANU, Immanu twmei kabah hei God with us twmei kabah hei with us. Immanu tuang kabah hei with us. Aniu le bammei. Immanu ha, El, EL, God tw tuang he, Hebrewmei lat khou. Kum twna El Shaddai twmei kum kummei, Ra zanc kazauh khou El, El, El bammei ta Ra tw tuang he, El twmei ha. Kum twna sei hei, Immanu, with us, El is God tw tuang he. With us is God. Hei ti hei sentence nchumhmei khou frame swna, God with us, Ravguangc aniu le bam e. Hei ti hei Greekmei ruina transliterate sw pat dana, Emmanuel, Translation za guay hei karamh karamhmei balei khou han tina he. Kum tina i gu dat tuang the. Ma arammei rui na Greekmei lat ti hei, asei hei, aniu khou kazauh bam gaymei, chakhwang swmei, first members nunc rui na, mi hei gay diang the twna kapahlou tuang khang the. Emmanuel. Mi Ravguangc maansei swna guang lungcloumei kazanc Emmanuel twna kau puni. Emmanuel, El. Ravguangc aniu le bam chapmei. Mipu ti hei sei aniu thuanna ngai bam tuang the. Tabui swmei zaeng khou rui na, mipu zanc hei Emmanuel twna kau ni the twna Isaiah ganv thangc sa bam tu cho tw tiki, kala sa kanmei, Ahaz guangc, Ahaz tuang phayding ta le, guangc Syriamei tuang guangc Rezin, khatnina Israelmei tuang guangc Pekah, hei nunc tuang phayding hei nthuan adauh rih kei pung di the twna ping a, kaniw tuang raengc guay sini kumna ma zauczihmei rui ding kuay lana kumna ra lana kumna bammei ganv khou ping riu tu tuang de. God with us, Ravguangc aniu lena bam bam de, ping riu Ahaz, twna Isaiah rui sa tuang de. Nangniw ta guloumeipu, nangniw ta kummei tuang zauczih nunc baanc khou rui gaylou nimeipu lungc guang puni de. Lungc guang puni de, ping riu, Ahaz ping riu, twna sa tuang de. Kum twna mi ganv khou tei Hezekia ta lana hei ni lungc guang nimei kiu twna ningloumei ganv nai khwan e. Guangc Ahaz na Hezekia ta lana hei ni twna, Emmanuel ki hei ta le hei ni twna kumna ninglou khwan e. Tiki hei tei kumna overrule sw ta kan he. Kham khou mi hei the saloumei kiu twna kumna sa tuang e. Israelmei ta Ravguangc rui nduakloumei hei kumna ntiang hak kaimei ganv khou, lwmsi kaimei ganv khou, diusi kaimei ganv khou, ma gulou dat, gulou dat, gulou dat, gaeklou dat, nduaklou dat, nduaklou dat guangmei ta zauna, God with us, Ravguangc aniu lena bam cham bam de twmei tuang message hei kumna sa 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 guang tuang the. Mi Ravguangc hei sei Christmas khou guang datmei tuang luan ha, khwanna swna kachu bammei luan khou tarua, zanc tei pumc swna guang a lungc duangmei tuang tha khou guang tuang e sei New Testament tuang Emmanuel ha. Personal swmei khou, Ravguangc le maansei kakhou tei ngang thau bauh makmei ram du duna, mi Ravguangc ta ram ping hei ai rui sini kachu bauh mak nga aphaan ganv khat rui kachulou bammei tuang tha khou nduang guang tuang de ki, sei Christmas khou guangmei tha ganv khou thu, pu le na tuang guat kumna, mi tuang duang kumna, champan kumna, pam kumna, nduangmei tuang tha khou Ravguangc hei Emmanuel swna guang pualou tuang de. Mi Ravguangc hei maansei ta rui tu tha, mi tuang closeness hei damhmei ganv khou ta how rey liang di e. Genesis chapter 1 khou ta Ravguangc tei hei Elohim twna hi puni. Mei Elohim swmei Ravguangc hei, ngam kanmei Ravguangc, meic pingmei Ravguangc, kamei ningmei lat sa parap, mei nai rap, sa parap, nai rap, sa parap, nai rap, charynmei Ravguangc, maansei rui ningtang makmei Ravguangc sw bam khwan tuang Genesis chapter 1 khou ta. Ki Genesis chapter 2 khou ta rap, maansei ta damc rap twmei ganv khou thu Elohim na hi taanv the, mi Ravguangc tei ha. Yahweh twna hi the. Yahweh kiu personal name. Mi Ravguangc Yahweh sa datmeipu thu, adaeng khou dungc key thena, ai bih dang sw bammeipu daeng khou, adaeng khou guang dungc key lana kathiu la lum gun gunmei mei ta sini kabih tawmei ram dungc guayna dungc datmei tuang tha khou tei Yahweh na kau datmei thu, kala thu kalun ni how ma, meic pingmei tuang lun khou, Genesis chapter 1 khou sw bammeipu ta maansei ta damc ni le ke, maansei ta thu kantumh key lana, ai bih dang swmei daeng ta dungc key lana bih dang swmei tei hei kalun luimei khou damc lana, aniu kummei ta lu sini ze bam khou ni ne. Kalun luimei khou ta riamlou dat, nimlou dat, kumna kasiam kasiam siam lana swmei tuang tha khou ta mi Ravguangc tei hei personal swmei zanc swna Yahweh. Kum guangmeipu tei, aniu maansei na nunc paek taanc rap twmei khou ta rui na, ntam duc ganv ta dana khwan khang rui kasu bam dat tuang e. Adam le Eve tuang suaimei tang ta thu, khwan khou ta rui na kasu bam dat tuang khwan e tiki, asei hei Jisu Khrista lungc guanglou dat nimei Christmas guang dat na thu, mipu hei kalun howmei tuang thak khou, aniu le na nduangmei tuang thak khou, maansei pumc swna Bethlehem khou guang a lungclou ta personal sw tuang, nang ta ramzian, ata ramzian kiu, kumna kaina dungc a pary ra nuhmei thak khou, mipu zanc ta kiu, zanc sini, God with us. Aniu le na bam chammei, aniu le na bam chammei, nang daeng khou bam bam the, nang ryanra liang bam dungc ta nang daeng khou bam de, nang neihla liang bam dungc ta nang daeng khou bam de, nang changam haklou nungc tei Ravguangc khou ta bam de. Thay mak tuang mak khe, kalam thu, mi Ravguangc ha, nang daeng khou, personal sw nang daeng khou tuanna bam nimei thu, nang lam khou thay mak tuang mak khe. Asei hei, nang deserve swmei tuang, nang phang biumei tuang, la biumei tuang sini, as kumbui la tw bammei ta, thay de Ravguangc. Ravguangc thay de. Kalam khou mi Ravguangc hei, dukan rui nang ta phaeng bammei Ravguangc ramh khe. Mi Ravguangc hei maansei na tuang ryanra lam thay makmei bumaengh pumc ramh mak khe na. Tiki maansei swna lungcloumeipu, kumna tu maansei na tuang asikmei ta thaymei, zakmei ta thaymei tuang, lanimei ta thaymei tuang, nang tuang swnu ta thaymeipu thena mipu ha, zay kaina lungcloumeipu thena, thui tarut tarutna kailuang khou rui na, gate khou rui thui ganv patmei, Capernaum khou rui thui han patna, tang kuam luai nina thaumei kummei tuang ndaengmeipu rui nang tuang ryanra ta thay tuang the sei ha. Kum twna mi Ravguangc zanc hei Emmanuel tw tuang the. Sakum 2024 khou, nang tuang ruanri guay Ravguangc ma khou kamh dat ngam mak khe. Nang gaymei taanv talou tamei guay ta ni thay sui the. Ai tu kumlou kan de ki, ata tu pa pat mak pu di sau na nang ning bammei bam khou ta Ravguangc thay di ne. Nang tuang taanv gaymei guay thaymei zu tei, nang tuang kamh ma taloumei tuang paap guay ta ni Ravguangc ma khou, hei ta ni kamh dat ngam mak khe. Meic thay khou lak e na nang ning bammei tuang paap ta ni thay mei the mipu hei kalam hu, nang daeng khou tuanna bam nimei thu. Nang pui nang pu ta, nang ramzian, hei di nzianna bammei tuang lam ta ni thay mei the mi Ravguangc ha. Sakum 2024, January date 1 nungc thu rui na, tat patna date 2 nungc ramei fasting laalou nungc ta rui thauna, asei 2025 December zaeng hei zu ta kaimei tuang ruanri hei Ravguangc thayna sa bam tuang the. Nang tuang taanv gaymei guay ta thay e, nang tuang talanloumei guay ta Ravguangc thay e. Mi Ravguangc rui sei hei nang daeng khou tuanna bam bam the. Ahaz guangc kumna nang lungning tanna bam khwan e tw the ni. Petrified swmei na Paul rui sa e. Aniu lungning ha, lungning tanmei ram tan hei, rav kadai nsuk datmei callous swmei tuang, mi tuang callous swmei tuang tei, rav ling han sung si tan nina sa e. Sei ortho nunc bammei ta thay sui puni. Paul rui hei laa ta piu e. Nang lungning ram tan kiu, mi petrified sw kamei ram tan hei, rav khang sung si tan bammei nang lungning ram khat rui sw bak dat, ngam mak bammei tuang lungning sw bak nimei nina, mi tuang Ravguangc khou nai e, na Paul rui sa tuang e. Kum tina, ai how makmei Ravguangc ta sei laalouna, akhou diu gaymei rui pading a, zaengna khat kata ai riu nimei tingkauh ta nimei lungning akhou guang makmei thow rui swna, mi Ravguangc alungning tii kalai ngammei pu na rui alungning tii kalailou puna ai sei hei kathei lay bam tuang de. Ai how mak ge ki, mi Ravguangc ta ai how mak ge, akhou lwmmei nai he. Mi lwmmei naimei thow rui tii tuang zaucmei Ravguangc rui tii tuang de. Mi tuang tan kamei, petrified sw kamei lungning tei sw mbuay kaimei nina mi Ravguangc rui de sei hei nang daeng padungc a, Nang lungning tanmei ti hei swmbuailou khang mi Ravguangc hei na dunna khou bam tuang the. Nang lungning asei hei, alungning hei kum ram mading e, thay mak khe tw bammei tuang nai tu the. Ravguangc khang ngam mak tuang nai e, sei Christmas khou nang tuang lungning guay ta thay pari rimeipu rui nang ta tii kalailou nina bam e. Nang ta tii kalailou nina bam e. Nang rana akhei mi khei hei ai ganv kai ngam mak bammei hei twna karaeng bammei ti hei ganv pa ngam nimei, sei kalai ngam nimei kiu mi Ravguangc nang daeng khou ta dungc diangna dungc bammei nang lam thaymeipu, mipu ruina taanv swlou ngam mak the. Mi Ahaz guangc kumna conspire sw lana kalungning tanmei khou tei kadiu gayna sw bammeipu guangc khou nang lung gay na ge, kum na ge, nang rana nang tuang ningting khou ang khat tanduanglou dat ni khou Assyriamei tanduang rui gay pung de, kum pung de twna zuang ta bam na ge. Nang pu pou, nang pou, nang pu, nang pu, nang pou kahu thangc ruina nangniw ta nduang guangmeipu nangniw lena bam cham bam de, God with us. Mi hei a sign, khe nruk la khou ndanmei na kumna sa e. Mi hei ni nruk la the gaymei la re. Swnsinmei twni sa nuh e, sei ni tuang modern Ruangmei tuang society tuang la khou, alau nunc tuang term khou swnsinmei guang puni, Ravguangc nang lena bam de, nang tanduangna bam de twmei kiu swnsinmei swna guang puni, na khat puan puni. Kazanc Emmanuel twna phuak puni, mi ruina swnsinmei the twna samei kiu. Ravguangc aniu lena bam de. Ravguangc ringc a bam e twmei thaymei kiu thu kamei alung khou bam. Ai na mi hei laa tow the. Ravguangc ta amei how mak ge tiki, Ravguangc ringc a bam e twmei ai alung khou laa tow chang na ai lungc tow thena. Tingmik pum lungc tow the hei ha. Ai maek bam khou lungc tow e, nai gay nungc ta ni lungc tow de. Pum gay khou ta ni lungc tow e, pum si khou ni lungc tow e. Zau kauh nungc ta ni lungc tow e, zau si nungc ta ni lungc tow e, Ravguangc ringc a bam de twmei thaymei kiu kamei alung khou bam, alung khou bam chang the twna ai thay the. Mi hei sei guang dungc kadui bammei guay, mi naimei zaeng khou ruina hei di sik bam sina guang bam tuang the. Asik bam tinena, Ravguangc ta laaloumei lungning naimei zaeng khou rui sei neihlana guang bam tuang the na. God with us. Ravguangc aniu lena bam chang bam e. Mi khang ta ngai khang de, sei ha. Mi khang ta ngai khang de. Ramhbaihmei khang paklou khang rap mak ge. Nang tuang ryanra lam khou tei Ravguangc khou rap mak nga, guangc Ahaz kumna khat khou paklou, khat khou paklou bam khang rap mak ge. Kumna e ping riu. Ravguangc nang le twna bam bam de. Ravguangc bam e twmei hei nsinmei swna tabernacle sin guang khou ne Old Testament thangc ta kalummei phey kai. Mi kalummei phey kai ta how pum ganv kha kaniw diu gay khwan nina. Ravguangc bam de twna lum gay bam khwan tuang. Tiki mi tabernacle tei sw tan tan ngam mak zauczihmei na swra pu, mi tuang thingkhuk tei sini puan ta kan pu twmei ganv khou Ravguangc bam thay mak kum thau khwan the. Sei hei mi tei ram the. Ni tuang zuk khou thu tabernacle ram the, Ravguangc bam e twmei lianmei ha tiki God with us. Jisu Khrista pualoumei ruina Ravguangc aniu lena bam e twmei personal swmei hei na kha khat mi tuang phey kai tabernacle ta khang suang sini Ravguangc aniu lena tuan the. Nang lena ana diang a bam bam the. Tingkum 50 aram Emmanuel Baptist Church ta guangmei khou kiu. Hei di ntiang kaimei ganv naina, kaluan luan khou lanai mak mak kumna naina lungmei ganv khou, tan ngam kani kumhmei ganv khou, ramh ta mei rammei lena camp cham khang ka kapaem lamei twna, hei tu how si lang pung nin thena katuang se phungc pat lana nzuan guang, nzuan guang, nzuan guang lena zau si lang pramei na guangmei sei hei kandai nunc. Mi ta kiu Ravguangc thaylou bam tuang the. Mi ta kiu Ravguangc thaylou bam tuang the. Ravguangc zanc khou rui zak bam nuh mak ge twna phuamling khat tuang purit phungc a, taguangmei nunc, landaengloumei nunc, katuang zuan ngam ma lungc guangmei nunc, Ravguangc thay bam tuang hei ne. Celebrating Emmanuel. Ravguangc, Emmanuel Baptist Church nai la khou twna nai thau ra khou tw rui na, sei nganv nduang guangmei Ravguangc tiki, asei aniu thuanc kuna ngai bam tuang de. Jisu Khrista pualoumei tang nang ai hei tuang zauzian laa towmei khou ta neihlana ngai bam tuang de. Hei ta muayna, ai kummei nsuaimei nunc rui sei 50 years ta guang kanmei ganv khou, church tuang history khou tingkum 50 ta guang kanmei ganv khou, kiu ram ram makmei tuang swloumei nunc ta ni, sei Ravguangc thay mak mak thay the. Mi ganv tei tat kan the. Sei nang khang opportunity kathan de gayna lung khang, lungning thanna lung khang nang khang kaganv kathan, generation kathan tiilou ta tuang the. Ta kanmei ganv thangc, ai thu mei ramei thu twna, mei ramei zu tiipat mak nga, ai kummei akai kummei lungc guangmei kiu ni, tiipatna lungc dat khang sei hei kathaek khat dat the. Ravguangc le twna taanv chammei tuang panty kiu, tat thau khang kadaw cha datmei the. 2024 tuang Christmas khou rui na, twmei tuang camp khou camp thau dat ni. Ravguangc le na taanv chammei tuang chaeng camp kiu kumna tat thau dat ni. Ai tingkum khat, church khou ni kummei tuang ngai khou ni tu thaymei le kiu salou kan e. Ai rui na, apu apou nunc, ramh ta Ruangmei, Nagamei nunc tuang asaekc taanc suaimei nai twna, ai alaumei tuang generation khat swna kumna sa tuang e. Alungning khou guang saimei twmei tei hei karaengmei lungning tiiloumei ha, apu apou nunc lungc suailoumei e na ai kumna sa ni e. Guang saimei gay khanmeipu ta sini, guang saimei mei zaeng khou rui, Kukimeipu mei zaeng khou rui na, ai karaeng khang alungning khou asaekc khou, asaekc galou du tuang, lungclou reymei nunc rui. Mi hei lungc suaimei de. Ntaimei tu e tu ta ni, karaengmei lungning asaekc hei akhou alihlou du di e. Raclou gay tuang. Nzianmei pary rui na karaengmei pary ha. Kum twna, lungclou reymei nunc rui, alau nunc khou kumna simei pary hei raclou muai, raclou muai, raclou muai e tu tu tho. Nzianmei pary rui na karaengmei hate, hatred hei nduilou du tuang, alau nunc khou. Sidau hei Zeliangrong twmei ti hei, Zeliangrong hei lungning khou bak chui bam da gay san ne. Kamei tu Liangmei de, kamei tu Zemei de, mei tu Puimei de, mei lungning rui aniu ta sw bak bam da san the na. Hei hei aniu zuk khou lungc suaimei dat puni san he. Kandih ram mansei hei zumei ding khou, aniu tuang hiak sini nchamh ra ramei nunc, aniu tuang history nchamh ra ramei nunc kakhou sini sw khaina, kamei tu kumhmei de, nang tu kumhmei de, akai tu kumhmei de twmei za hei pat dat bam san he na. Zauczihmei sin swna lungc bam the aniu ha. Talou mak guay khou, atuang enemy rana ariuna lungc bam the aniu ha. Aniu na nunc kum puni he. Imphal kai zauczihmei, Churachandpur kai zauczihmei, tamei ngang, tausiam ngang zauczihmei rana thau puni the aniu na nunc ha. Hei hei lungc suaimei ram mang cho. Kum khang sw e. Seidaw dang akha, aniu social media khou how hei khou e. Grishma Luthar, twna pui journalist, a lawyer. Mipui rui na sei Imphal tuang Manipur khou pat bammei, ethnic cleansing tw pum ganv khou lan bam nuh e. Kummei tiki khungsaimei ti hei nuh e tu tei thu. Kumna swn than pakhang ganv pakhang twna sw bammei ti hei. Aniu muang tuan khou khatni media khou Meitei Kuki, Meitei Kuki ri twna sa bam e ki, mipui tw rui samei ha, Meitei Kuki ram mak ge. Biren Singh le, katuang sibai Arambai le na, khungsaimei tuang sibai kakhou tuang ri de mi hei na samei tei. Akhang kinglouna akhang chanmei healing thang e. Kalam thu, Khoungsaimei lena Nagamei twmei hei how thau bammei ta sini si the bam tiki, Ntaimei lena Khoungsaimei hei enemy sw nimei tuang hei guang bam hei na, Meitei Kuki, Meitei Kuki rina sa bam hei ki, mipui tei samei hei phu diang tiki, mipui tei field khou study sw tanpui e. Rih kailuang khou rih sw thau pwki, Khoungsaimei lena Ntaimei nunc civilian pang tei, thangna nangniw pat ri ho, nangniw thang ta ta ho na khang khat ni ndiulou, khat ni ndiulouna, man nchamna civilian pang ta nchamna rih sw mak ndiu galouna sibai nunc na ra bombard sw khwan e na. Kumna mi ta kamei field kahaw kaina how thena ha sa e. Mi kummei lat hei sa gay khang kage nai the aniu ha Ravguangc nac nunc swna. Ntaimei le Khoungsaimei rih sw kamei ta kiu neihla bammei kiu tabui swna. Ntaimei le Khoungsaimei rih ra mak chang ni na zau diu di khe. Biren Singh tuang sibai Arambai lena Khoungsaimei tuang sibai dina rih sw bammei ha. Ryanramei kiu tuang guay, meic guayna ryanra bam the di khe. Meitei Kuki tuang rih ra mak khe. Mi kummei za ha, asei hei aniu nac nunc khou, aniu taw nunc khou raclou ta khang kage nai the. Khoungsaimei ta karaeng taanvmei pari hei raclou khang kage nai de. Aniu nac nunc khou Ravguangc lena lungcchammei pari, mei tuang panty kiu khat khat ta karaengmei pari, khat khat ta how thaumei pari, zauczihmei rana naina lungc mak khou na cho. Aniu tuang kandih ta tigay khang kage nai the. Ai social media khou luan nai post lou tuang e. Sei aniu ta chaengzayna bammei nunc ruina rih phungc guang makmei khang ta thuanc ku e na ai sa bam tuang e. Sei Nagamei tei kiu ni rih khou zayloumei tuang leader tei kiu gayna sa khou na cho, rih khou zaylou mak ding hei na. Ta ha de, thuanc ku e. Ravguangc lena taanv chammei tuang panty. God with us, Emmanuel. Ravguangc lena aniu lungcchammei tuang panty ha. Karaeng zauczihmei tuang panty ram mak ge. Nzianmei le kuakloumei panty de. Nang lungning, alungning khou kuakloumei rui hu nina de. Nzianmei rui hu nina de. Latzan swmei tuang lungning rui padik, ganv khat ta lou kaimei tuang padik rui, ganv khat khou mpaengloumei tuang lungning rui padik, mi kumhmei tuang, mi lungning, alungning phungmei rui kandih ha sw kasi tuang e. Celebrating Emmanuel, God with us. Ravguangc aniu lena lungccham makmei khang ta thuanc kuna lungc bam kho. Mi tuang panty khou lungc e tu the, ndanv dat, ndanv dat, zauc dat datna, mi hei Ravguangc rui kahaw ni kahaw ni ram mak cho twmei hei zaucna lungc kho twmei hei kariaklou tuang the. Sei hei Emmanuel puatmei tuang khum ngai khou hei meic guayna khou mi tuang lungning than tei Ravguangc rui tiiloumei sw di o. Ravguangc rui suaihiamlou di tho.